Oke guys, kita tutorial cara membersihkan mesin cuci. Terlebih dahulu kita buka bautnya ya, setelah kita buka bautnya, lalu kita ambil guys kabel yang sekiranya kuat untuk menarik, dan kita masukkan sekelilingnya ya, kita masukkan sekelilingnya, lalu kita masukkan sekelilingnya seperti ini. Lalu kita tarik kiri kanan, dan setelah itu terbuka, dan inilah hasilnya guys. Tuh, kotorannya banyak banget guys ya. Ini perlu kita ketahui, kotorannya sudah banyak banget guys. Ini yang bikin mesin cuci kita lambat guys. Coba guys, ini guys kotorannya tuh. Ini beberapa tahun ini kita bersihin ya. Lalu kita bersihkan terlebih dahulu guys. Ini guys, lak di sini guys. Tuh, oke ya. Tuh guys, kita bersih guys. Ya, guys, kita bersihkan. Terus dan tuh udah bersih guys, udah kita bersihin guys. Sekarang tinggal kita pasang guys. Nah, waktunya kita pasang baut.